Uani unamminermi aqutsisuussutsit tassaapput Rasmus Pedersen aamma Christian Møller. Taakku Danmarkiminngaanneersuupput. Danmarkimi første divisionimi dommeriusarput. Taamaattumik unamminerit sakkortuut dommeriuffigisarnerat sungiusimalluarpaat. Ukiut sisamat kingulliit første divisionimi dommeriusarput, taamaattumik unamminerpassuit dommeriuffigereernikuuaat. Makitsinermi GSS siulliulluni arsamik aallartissanngortinneqarnikuugami maannakkut piareerpoq arsap uani unamminermi atorneqartussap tunniunneqarnissaa, taamaallaat utaqqiinnarparput. GSS-ermiut arsartui ilisarnartorujussuupput. Eqalunnguaq Christiansen ukiut arlallit ukiut ilaanni peqataaserluni peqataanngikkoortarlunilu nammineq kissaateqarnini naapertorlugu ukioq manna peqataaqqilerpoq. Iligiinnilu tunuatungaani tunioraassutut inissisimasoq nummer 8-mik kiatsilik Nuka Tulu Heilmann. Iligiinni aamma pingaarutilivilorujussuuvoq. Nummer 14-imik kiatsilik GSS-ermiuni tassaavoq Marco Geisler. Taanna siullermiinnguatsiarpoq inersimasut pissartanngorniunneranni unammeqataalluni. GSS-ermiuni siulliulluni isertitsisoq tassaavoq Lukas Aqqa Lings. Team Sermersuuminngaanneersut ilai inuusuttuaraapput, ilaalli misilittaartunerumaarlutik, soorlu nummer 4-mik kiatsilik Lars Jørgen Petersen. Ilaatigut GSS-imi aammalu Nuummi unammeqataasarpoq. Marco Geisler qanittumi inuusuttuaqqat Aasianni pissartanngorniunneranni GSS sinnerlugu unammeqataavoq. Marco Geisler angisuujugami timimigullu suli nukittoriartorluni. Suu. Pissanganartorujussuuvoq ukiut tulliuttut qanoq pikkorissutsimigit inissikkiartorumaarnersoq pikkorisserivinnikuuvoq. Tassa takuneqarsinnaavoq Marco assut angisoorujussuusoq. Taamaattumik. Suatungapianinngaanniit isertitsivoq Lars Ole Lyberth. Team Nuumminngaanneersut paarlatsissamaataanni aqutsisooq Rasmus Larsen. Nunanut allanut unammisartut sungiusaasuata ikiortaa. Team Sermersooq. Isertitsillugu Nukannguaq Salomonsen isertitsivoq. Rasmus Larsen, Team Sermersuumi aqutsisooqataasoq maanna Danmarkimi najugaqaraluarluni ukiorpaalukasinngorpai. Assammik arsarnermi nunatsinni unammisuni aammalu nunarput sinnerlugu unammisartuni malinnaalluni aqutsisooqataasarlunilu misilittagaqarluartuuvoq. Håndboldligami unammisarnikuuvoq første divisionimi aamma unammisartuunikuulluni. Aammalu nunarput sinnerlugu VM-imi naggataarneqarnerani unammeqataanikuulluni marloriarluniunnguatsiarpoq. Tassa håndboldi inuuneriinnarunarpaa. Aap. Lars Jørgen Petersen. Tupaallaatseriaraluarpoq iluatsinngitsoorlugu. GSS sukkasuumasaassuterialersoq. Asserneqarpoq. Asserluulaavissarpaat GSS-ip målimiittua Isak Olsen. Savalimmiuniinnikuuvoq aamma piffissap ilangaatsiaa ukiut kingulliit eqqarsaatigalugit, ukiulli ingerlanerani unamminerit pikkunartut arlalippassuit aamma aqqusaartarnikuullugit misilittagaqarnermigut tamanna qularnanngitsumik pissarsissutigilluarsimassavaa. Ari Olsen tigummineqarmat Team Nuuk frikastertussanngortinneqarpoq. Tunniussillungaarpoq Isak Olsen. Lars Ole Lyberth uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Tassa GSS sukkasoorujussuupput malunnartumik. Saassusseriataapallattarput. Arsaarinnittoqariarpat. Arsarluunniit utersaarpat tassa sukkasuumik aallartoqariartarpoq, ingammik Lars Ole Lyberth. Sukkasoorujussuuvoq. Isak Olsen assiillualaavissarpoq. Lars Jørgen Petersen periarfissarsillualaavikkaluarami. Marco Geisler uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Tassa eqqaamanerlunngikukku aamma Marco Geisler nunanut allanut unammisartunut inersimasunut misilittartinneqarunarpoq. Suu. Siornaanngikkuni siornaak Danmarkip U21-ni nunanut allanut unammisartuini, nunanut allanut unammisartui maani nunatsinniimmata nunarput sinnerlugu nunanut allanut unammisartuni taanna misiliitinneqarpoq. Aamma Danmarkimiitsiarnikuuvoq. Assammik arsarneq aamma tasamani aallullugu. Suu. Tassa una tupinnanngitsumik. Sukkasuumik tunioraattoqanngippat Team Nuumminngaanniit GSS-ip assersuisuisa tassa nikorfalluaannarlutik utaqqilluaannartussaassagunarpaat. Joo. Unammisamik arlaatigut kukkuallannissaat målmandigissaarlutillu assersuisugissaaramik 6-0 atorlugu assersuineq unamminerup aallartinnerani maannakkut atorpaat. Lukas Aqqaluuns. Uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Inuk Højgaard assiillualaavissarpoq. Titarneq qaangerneqaqqusaangat qaangerlugu. Lars Ole Lyberth tummarsimammat Team Nuuk arsamik ingerlatsisussanngortinneqarpoq. Isak Olsen eqqissivilluni annaassisaqattaarpoq. Aamma assersuisuminit ikiorluarneqarami. Aamma GSS-ermiut ukiut kingulliit ilisarnaatigilluartarpaat målimiittuusup taavalu assersuisut isumaqatigiissutaat aalajangersuaqqissaartarmata. Suu. Kia sorliup tungaa asseriassaneraa isumaqatigiissutigineqareertarluni. Team Nuuk strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Takannalu piareerpoq Holger Albrechtsen. Iserteriagaali sakkortoorujussuanngimmat Isak Olsenip eqqissilluinnarluni asserpaa. Titarnerup killingani Lars Jørgen Petersen sakkortuallaamik Eqalunnguaq Christiansenimut ajuttaasimammat mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Tassa GSS-ermiut arsaq annaaniariarlugu assersuisarfimminnut piareeriartupallattarput. Andreas Lorentzen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Skærmimut assut alianaarpunga. Sort-hvid. Arsartumik ataatsimik amerlanerulaarnertik Team Nuumminngaanneersut, Team Sermersuuminngaanneersut. Joo. Takuarsinnaassanerpaat. Aamma Isak. Isak Olsen. Pisassaanngippoq. Suu. GSS eqqissiivilluni saassussivoq. Marco Geisler, Lukas Aqqa. Eqalunnguaq. Suatungerpianinngaanniit Kuluk Lyberth isertitsivoq. Arsaq anisimammat GSS-ermiut arsamik ingerlatsisussanngortinneqarput. Inuk Højgaard. Højgaard. Assiillualaavissorpoq. Inuk Højgaard aamma arlaleriarluni GSS-imi peqataalluni nunatsinni pissartanngoqataasarnikuuvoq. Minutsit 12-ngajaat ingerlareersut GSS-ermiut arfinilinnik isertitsimmata. Taakku isertitaat amerlagisassaanngillat. Assersuinermi Team Sermersooq akiulluaraluarluni taamaattoq illuatungaani arsap apuunniarnera ajornartorsiutigivaat. Team Sermersuup aqutsisuata Rasmus Larsenip team timeout piumasarivaa. Tassa Rasmus Larsenip maanngaanniit tusaasinnaasugut tamakkiinngikkaluartut, taamaattoq eqqartorpaluppaa, saassussinermut tunioraanneq sukkanerusariaqarpoq, aamma taanna paasinarluarpoq GSS-ip assersuisui utaqqerusaaginnaqattaarmata. Taava aamma assersuinerminni femmit misilinniannguatsiarpaat. Takussavarput tamanna qanoq iluatsitsigiumaarnersoq. Taamaasiussagunik allat talissimallutik assersuisuusut sillimaqqissaartariaqassagamik, sanileriit pingaartumik suleqatigiinnerat tassani pingaaruteqassagami. Ole Lyberth sukkaqavini saassussivoq kisimi. Lars Ole Lyberthip uani unamminermi isertitaasa pingajuat. Kusanartumik isertippaa. Ai. Assoqarpallaarunaraluarpoq. GSS arfineq-pingasoraartillugu sisamassaanni isertitsisuuvoq nummer 7, Lars Ole. GSS-ermiut imaluunniit Team Sermersuuminngaanneersut ilaat aannganisimalluni unillatsiaraluarpoq Johannes Miki Rosing. Maannalu aniartorluni. Tassa saassussinerit pingasut pinngitsoorani anisimaqaassaq. Minutsit 13 ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu. Team Nuuk, Team Sermersooq maannamut suli ataaseraaginnaqqavoq. GSS-ip 6-0-imik assersuinini iluatsilluaqigamiuk. Sut. Eqalunnguaq Christiansen pissereersoq. Sakkortuallaamik sakattarneqarmat mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqarpoq. Noah John Davidsen. Mianersoqqussummik nittaavigineqarluni. Inuk Højgaard assiillualaavissorpoq. Tassa GSS-ip aarsaasiisoqattaartorujussuuvoq, arsartunik atorluarpai. Marco Geisler isertitsillualaavissorpoq, Ari Olsenilu minutsini marlunni anisinneqarluni. Marco Geisler isertitserialersoq sakkortuallaamik ajammagu minutsini marlunni anisitaanermik tamanna kinguneqartinneqarpoq. Lars Ole Lyberth taakku isuata tungaanut inissereerikatappoq. Marco Geisler atoraappallaarsimavoq. Takujaarneqannginnami. Suu. Tunineqanngilaq. Sukkasuupilussuarmik Lars Ole Lyberth illuatungaanut apuutipallattarpoq. Tassa pissanganarsiinnarpoq Team Sermersooq marloriartaassanersoq. Unammineq naligiiffiuallaanngilaq. Suu. Lukas Aqqa Lings uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Kisianni takussavarput Team Sermersuuminngaanneersut klubbinut allanut qanoq unammisarluarsinnaatigiumaarnersut. Una unammineq aamma taamatut inissisimammat takussutissaaginnarsinnaavoq, GSS-iminngaanneersut ukioq manna aasiit piareersarluarsimaqalutik. Nunatsinni pissartanngorniunnermi maanna unammisut aamma nunarput sinnerlugu nalunallugu unammisartut GSS-iminngaanneersut arlaqaramik. Taavalu Panamerikamiut pissartanngorniunnissaannut qaammat sinnilaaginnarlugu taamaallaat amigaataalermat sungiusarluartorujussuugamik, qasuaallisarlutik nammineq arsarfimmi takutitsilluarusunneq. Suu. Angisarmat aamma aatsaavissuaq kalaallit Panamerikamiut pissartanngorniunneranni unammeqataasileramilli. Nunatsinni unamminermi pisuni VM-imut angunniuttussaagamik takutitsilluarusuttorujussuupput. Suu. Taamaammat GSS-ermiut arlallit nunanut allanut unammisartuniikkamik uani unamminermi qanoq assigiinngissutaatigisut takusinnaavarput. Immaqa tassa tamangajammik nunanut allanut unammisartuugunaripput. Nummer 17-imik kiatilik Johannes Groth maannakkut iserpoq. Johannes Groth sungiusaasutut ilisimaneqarneruvoq. Inersimasut pissartanngorniunneranni peqataarpiarnikuunngilaq ukiorpassuit maannamut, 2004-mi kingullermik Johannes Groth nunatsinni pissartanngorniunnermi angutini unammeqataavoq. GSS-ip arnani pissartaaseqattaarnerani Johannes Groth sungiusaasuuvoq aammalu sungiusaasutut sunniuteqarfigingaatsiarnikuullugu GSS-ermiut ukioq kaajallallugu sungiusartarlutik, nunatsinni klubbinut allanut siuarsimanerungaatsiarlutik. Suu. Maannamut inissisimanerat. 2007-imi nunarsuarmi pissartanngorniunnerit Tysklandimi pimmata nunarput sinnerlugu Johannes Groth taamani unammeqataavoq. Arlaliullutik inuusuttuararsuullutik taamani Silkeborgimi Sportscollegemi atuartuullutik taamani Tysklandimi VM-eqataallarmata nuanneqisoq. Qanortormi aamma Danmarkimi Tysklandimilu nunarsuatsinni pissartanngortilerpata aamma peqataaqqillit. Neriunarpoq. Kisianni aamma Panamerikamiut unammeqataasartut ukiut kingulliit, pingaartumik ukiut tallimat kingulliit siuariangaatsiarnikorujussuupput. Imaannaanngitsunik kalaallit unammisussaapput VM-imut angunniassagunik. Suu. Lars Ole Lyberth isertitseqqippoq. Minutsit 20 ingerlareersut GSS-ermiut aqqanileraarput. Team Sermersooq maannamut ataaseraaginnartoq. GSS-ermiut isertitaat aqqaniliusut amerlarujussuanngimmata unamminerni allani takutittagaannut sanilliullugit. Suu. Aamma imaassinnaavoq eqqissisimasumik GM-ip aallartinnera kissaatigisimagammikku maannamut suli isaatitserujussuanngitsut aamma takusinnaavarput soorlu Nuka Heilmann anisimangaatsiartaqattaarpoq. Isak Olsen naamik pisassaanngivippoq. Minutsit qulingiluaajunnaarput muminnissamut. tungaaninngaanniit Aqqalu Sandgreen isertitsivoq. GSS-ermiut 12-oqartillugit. Marco Geisler minutsini marlunni anisinneqarpoq. Lars Jørgen Petersen saneqqutilersoq kingusinaarfigigamiuk. Joo. GSS-ermiut isersimaqqaarneq ajortuinnangajaallutik maannakkut isersimapput målmandi eqqaassanngikkaanni. Andreas Lorentzen ukiut kingulliit peqataarpiarunnaarnikuugami isersimaqqaartartunut ilaajunnaarnikuuvoq. Aqqalu Sandgreen. Aappassaa isertitsimmat Aqqalu Sandgreen. GSS 13-eraarpoq. Strafferlutik isertitseriartussaassapput, titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu Inuk Olsen assersuimmat. Naamik, Isak Olsen saneqquteqanngippoq. Aasarummut isumassuarneq. Akuttusoorujussuuvoq angutit inersimasut pissartanngorniunneranni. Minutsit 24 siulliit ingerlareerneranni unammisut arlaasa ataasiinnarmik isertitsisimasarnerat. Aatsaavissuaq takulinngikkutsigu. Sakkortukasiuvoq Marco Geisler, naamik Inuk Olsen. Uani unamminermi isertitani siulleq isertimmagu GSS-ermiut 14-eraarput. Takkaak Isak Olsen. Nassarujussuarpoq. Sut. Ari Olsen. Takanna piareerpoq. Aarit. Aarit, isertitami. Aappassaa isertippaat. GSS-imilluunniit ersaartaaneqarnerupput. Taakku. Unamminermi suli muminnatik isertitat marloriaatinngortippaat. Sivariaangisorujussuuvoq. Aqqalunnguaq Andreas Lorentzen isertitsivoq. GSS 15-erartillugu. 2007 VM-ertoqarmat aamma taamani Andreas Lorentzen VM-eqataavoq Tysklandimi. Narsarsuaq Isak Olsen tunniussillaqqippoq. Uani iluatsinngitsooqalaaginnarpaa Milo Rosing siumut arpattoq. Milo Rosing pikkorissorujussuugaluarluni sukkallunilu taamaattoq ukiuni arlalinngortuni qitermigut ippigisaqartarnini pissutigalugu ilaannikkut uninngammersutsiartarpoq. Lars Jørgen Petersen illoqarpallaarpoq. Team Sermersooq qernertunik kiateqarlutik saassussipput. Lars Jørgen unammineq aallartimmalli isersimaannavinnikuugami arlaatigut anersaartulaarnissamik pisariaqartitsissagunarpoq. Assersuinermi saassussinermilu nukippaalukasinnik atuissagunarami. Kisianni aamma tassa timigissartarfimmi nukinnik sungiusartartut takussaalluartut ilagivaat Lars Jørgen Petersen. Milo Rosing isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni. Noah aamma timigissartarsimavoq. Tassa Lars Jørgenip timersuut talerminneq aallukkamikku. Taamaattumik Nuuk Fitnessimi sungiusarnermut takussaasartut ilagivaat. Miki Heilmann isertitsivoq. Iluatsinngilluinnaqqissaaraluarpaa. Kisianni uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqarneqarsinnaasunut ilaallualereerpoq Isak Olsen. Soorunami assersuisuminit ikiorneqarluarnermigut taama arsarluartigivoq, kisianni aamma isertitseriarnissamut periarfissat annertoorujussuit. Periataallaqqinnermigut inissillaqqinnermigullu asseqattaarpai. Suu. Taamaammat Inti Olsen arsarluarnerpaamik toqqaanialissaguni. Ajornartorsiornavianngilaq. Isak Olsenioriaannaavoq. Aamma Inti Olsenip nammineerluni Isak Olsenip Savalimmiuni unammisartunngorallarnissaa isumaginikuuaa. Taammi. Aa, iserpoq. Iserpoq. Assersualaavikkaluarpaa. Joo. Isak Olsenip qungujulaaginnarpoq arsaq. Torlualaavikkaluaramiuk aamma taamatut assiilluartigivoq. Inuk Team Sermersuumi Nicky Davidsen. Tassalu mumipput Team Sermersooq pingasoraartoq, GSS-ermiut 17-eraartut. Isertitat aappissaneraat pissangaleraluarlugu. Suu. Pingasut angugaat. Minutsit 10 missiliorlugit oqaloqatigeereerpata, USC-minngaanniit malinnaanerput nangissavarput, maanngaanniit nipangerallalaariarluta. GM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaapput.